Wroko de wroko, 14 ini a mun januari fu a yari disi 2021. Nyunsu ini wi lespeki tongo Sranan, lespeki brada nanga sisa, mi e bari un wan switi nanga wan prisiri odi. We a de so, wi lespeki brada nanga sisa, taki wi vicepresidenti fu kondre, masra Ronnie Brunswijk, ben taki ini a nyunsu maskita kon makandra fu granlanti, dri de wroko di pasa de, taki wan taki ben feni presi nanga a presidenti, a ex-presidenti fu kondre, dati na masra Desiré Delano Bouterse. A ben tyari a taki disi kon na fesi, èn wi vicepresidenti ben tyari kon na fesi taki en ben feni en fanowdu fu abi a taki disi. A taki disi ben feni presi satra di pasa de na granman oso, èn drape den taki wantu moi yuru langa pe a taki makandra disi ben feni presi. We, un sabi fa sani e go, masra August Boldewijn, leki bestuurskundige, dati na man te den sortu tori disi e taki fa granlanti mus du den wroko, un abi spesrutu sma san abi a sabi disi, ben tyari kon na fesi en ben fronsi en ai di a yere taki wan taki ben feni presi nanga a ex-presidenti fu kondre. A ben tyari kon na fesi, efu yu luku ini a ten disi, taki a nyun granlanti san sidon 6 mun kaba, dan toku baka den 6 mun disi, masra Ronnie Brunswijk leki vicepresidenti ben feni en fanowdu fu taki nanga masra Desiré Delano Bouterse. Masra Boldewijn ben tyari kon na fesi moro fara taki, ma efu trutru a ben de so taki a taki disi ben feni presi, dan a taki disi no ben feni presi na granman oso, ma dan taki disi ben feni presi na a wroko presi fu wi presidenti fu kondre. Masra Ronnie Brunswijk leki vicepresidenti ben tyari kon na fesi taki en feni taki a taki ben mus taki, èn wan diftu pisi o kon baka nanga a taki disi fu masra Desiré Delano Bouterse. Na ministri fu Gesontu Afersi, dati na minister Amar Ramadin, e tyari kon na fesi taki wan pikin evaluatie o feni presi fu na Gesontu Afersi ini wi kondre Sranan. Dati wani taki o go luku taki san e pasa nanga na Gesontu Afersi, bika wan lo kradi de ete fu sma san e tan e libi e wroko na buskondre sei, wi e taki en sosrefi matukondre, taki kradi de taki na Gesontu Afersi no e go na a fasi. Dati meki masra Amar Ramadin leki ministri fu Gesontu Afersi taki ensrefi o teki den waka go na buskondre sei, èn heri esi o go na a sei fu Sipaliwini, Boven Suriname, èn drape o waka wantu dorpu, meki ensrefi yere nanga en eigi yesi, luku nanga en eigi ai, efu trutru den kradi disi de, èn san na den problema taki den sma fu matukondre, den sma fu buskondre abi na kradi taki na Gesontu Afersi disi no e waka na a fasi. We, wan wrokogrupu fu STVS, nyunsuman fu STVS, na wiki di ben pasa, den ben doro na a dorpu Wanhati, ini na distrikti Marwina. Èn drape den nyunsu maskita, na so maskita tan, den nyunsuman den ben feni taki ben go taki nanga den sma drape. Èn sosrefi den ben taki nanga wan bigiwan fu a kondre. Èn a bigiwan disi fu Wanhati na dorpu disi ben tyari kon na fesi taki trutru, na a sei fu densrefi na Wanhati sei ini a distrikti Marwina, na Gesontu Afersi disi no e waka na a fasi. Kon arki na lespeki bigiwan fu na dorpu Wanhati, masra Ansu, san en ben tyari kon na fesi. San wi e begi gaanlanti, a fu yeepi wan gaan data. Wan libisama no man libi a wan dorp sondee data. Wi abi gaan problem fu dati. Èn dati a siki fu a libisma. Kande a momenti di a siki kisi yu, da a no man holi yu langa fosi a kii yu. Ma efu yu fende yeepi fu data, da yu o libi. Èn efu yu go a ini wan wagi ya na a booko pasi ya, te fu yu doo foto, yu abi o dede, ma a fosi srefi yu o dede. So un ben yere na bigiwan fu na dorpu Wanhati ini na distrikti Marwina, masra Ansu, èn fu en mofo un yere srefi taki a ben tyari kon na fesi taki dresi no e de na a kontren fu Wanhati. Sosrefi a pasi takru, bika winsi sma wani kon fu langa wan anu, sonten so efu sma mus go na foto srefi, ala den sortu sani dati e meki a gesonta fersi ini na kontren fu en na Wanhati no e waka na a fasi. A howpu taki heri esi srefi taki den pisi tori disi san no de moro. Èn leki fa mi taki kaba, minister Amar Ramadin fu na ministeria fu gesonta fersi taki o waka ensrefi na ala den presi fu luku san na den bigi problema san e psa na buskondre sei taki gesonta fersi no e waka, bika gesonta fersi mus de gi ala Sranan sma ini a kondre. Ala kragi, ala kondre e kragi fu den natuurverschijnsel, dati na den overstroming, storm, vulkaan, un sabi ala den sortu tori dati, ala kondre abi kragi, koloku Sranan, den kragi te wi e taki natuurverschijnsel, dan Sranan abi sosrefi na soso overstroming, watra e sidon tumsi langa, ala den sortu tori dati, pikinso winti e wai tranga dati den dak e frei gwe. Dati na den natuurrampen san wi leki Sranan sma un sabi na kragi disi. Na so masra Jerry Slijngard, kolonel Jerry Slijngard fu NCCR ben tyari kon na fesi taki efu a luku a yari di ben psa, dan a waka bun gi NCCR, a waka bun gi Sranan sonten so sosrefi, bika na den pikinpikin overstroming san ben de. Masra Slijngard taki na wroko makandra, efu a luku na regio, dati wani taki un de ini a Caribisch gebied, un de den kondre san de krosbei fu Sranan, a ben de sosrefi taki NCCR ben langa wan anu gi den kondre san ben abi bigi problema nanga den natuurramp, nanga overstroming, nanga storm, ala den sortu problema dati meki NCCR ben kan langa wan anu gi den kondre krosbei fu Sranan. Sosrefi NCCR abi bun wroko makandra nanga na meteorologische dienst. Èn masra Roel Oelers, en ben tyari kon na fesi dati trutru NCCR nanga na meteorologische dienst den abi wan bun wroko makandra. Na COVID-19 situatie san de now, NCCR abi na bun wroko langa anu nanga meteorologische dienst. Èn a de so taki meteorologische dienst taki te wi e luku COVID-19 ini kondre, dan a ben abi en bun sei gi a meteorologische dienst, ma ben abi en takru sei sosrefi ook tu. We disi na den pisi wroko makandra de NCCR nanga meteorologische dienst. Èn so den howpu taki na wroko makandra nanga den presi disi sa de go moro fara, èn den sa abi a wroko makandra disi meki a wroko disi kan seti na a fasi. Un sabi taki now den pikin abi na rostu ten, skoro no opo, un sabi taki na COVID-19 situatie de ini a kondre, meki na rostu fu na ten fu kresneti, kerstvakantie den kari en, e go moro, e go doro. Un sabi taki 18 fu na mun januari a ben de so taki skoro ben mus man opo baka, ma un sabi taki na situatie fu COVID-19 ini kondre meki a no de so taki skoro kan opo, skoro tapu. We ministri Marie Levens fu na ministeria fu skoro afersi ben tyari kon na fesi di skoro tapu, dan un sabi taki nyun modo fasi na technologie san de, ala den sortu tori dati, skoro no de, den pikin kan go tapu computer, den abi den laptop, den abi den iPad, ala den sortu nyun modo fasi dati de fu toku den pikin kan teki den skoro. Ma te e luku go moro fara, ministri tyari kon na fesi, a no ala sma abi na okasi, èn a no ala skoropikin, a no ala mama nanga p'pa abi na sabi fu wroko nanga na pisi modo fasi disi. Disi na den problema san de, ministri Marie Levens tyari kon na fesi, efu a luku a bradi fu den sma san e teki a sabi disi na nyun modo fasi, dan na 20 prosenti sma nomo, skoropikin, abi na okasi, noso abi na sabi fu wroko nanga na pisi modo fasi disi fu teki skoro, fu teki leri. Ministri Marie Levens tyari kon na fesi, te na outbreak management team, na COVID management team, o piki baka o ten skoro kan opo, dan dri dei fu skoro opo, den direktoro fu den difrenti skoro o kisi na pisi boskopu dati, bika te skoro opo, dan na pisi wroko mus seti kaba waka go miti den pikin disi. Disi na wan fu den wroko san ministri Marie Levens feni taki den wroko ete nanga na pisi disi fu den sma san no abi sabi fu teki na fasi disi fu nyun modo fasi fu teki skoro. Leki Kribo Nyunsu, brada nanga sisa, dan un sabi taki un de ini a pandemie fu na coronavirus, a no soso Sranan ma ini heri grontapu. Èn un sabi taki now wan tori e taki pe na vaccinatie o feni presi, un sabi taki dresi feni sma kan teki spoiti, den kari en vaccinatie fu no kan kisi a COVID-19 virus disi. We na pikinengre datra, kinderarts sobu masra Kloof fu Academisch Atoso ben tyari kon na fesi taki pikin bigin fu 17 yari o teki, efu a de so fara taki na vaccinatie o bigin waka ini Sranan, dan bigin fu 17 sma kan teki na vaccinatie disi, na spoiti disi fu no kisi na COVID-19 virus disi. Masra Kloof ben tyari kon na fesi te wi e luku tra kondre, te wi e luku tata kondre, dan den sabiwan fu tata kondre e tyari kon na fesi taki den o gi pikinengre na spoiti, na vaccinatie, efu na pikin san abi kragi na den ati, dan toku den o luku na pisi disi fu toku gi den pikin na spoiti disi. Masra Kloof leki pikinengre datra dya ini Sranan tyari kon na fesi, te nanga now den siki san sma e kisi, den symptomen, kon un taki en so, den sani san den sma e kisi te den abi na besmetting fu na COVID-19 virus, te nanga now no wan pikinengre dya ini Sranan abi den kradi dati. Ini kondre, dorosei kondre, taki e taki ete fa waka nanga na spoiti san den kisi, fa waka nanga na vaccinatie, trawan de agri, trawan no de agri, ala den sortu tori disi. Te a de so fara ini a regio, Sranan e fadon ini a regio, a prati o bigin prati, ma Sranan abi fu du wan pisi wroko te nanga 18 fu a mun disi, Sranan mus seti wantu sani meki te pikinso pikinso den bigin prati na vaccinatie disi ini a regio, dan Sranan mus de ready fu teki, fu abi fu kisi na vaccinatie disi. A de so taki den o bigin fosi na den sma san den frontliners den kari en, dan un sabi taki sma san e wroko ini den difrenti atoso, den datra, sma san mus wroko nanga den sikisma fu COVID-19. Sranan e bigin seti na pisi tori disi. Brada nanga sisa, nanga na taki disi un doro na kaba fu nyunsu ini wi switi lespeki tongo Sranan. Mi e taki un tangi dati un ben poti yesi arki e luku nyunsu, èn mi sa taki wan switi neti go moro fara, te tamara baka, un tan bun.